lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngmvn shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø̀ tiq taq Gvray mòngkà wedvng í lv́ngchá nvng ceng we dvtit tvlē shvngkà wedvng í mvkún zaywà cèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø̀ tiq taq svra poí dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkà svng tāshìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wae. Shvngbe svng pà mvrá dèni Gvray zí we dvtø̀ shvlá vdòng taq dvdvm vjv́ng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 3 tut 16 cì kèní 21 cì. Gvray nø rvgaq tø̀m vsvng kaq shóngshì rvt angcè lòngzà pè svng dvzv́r daqà we dang mòngkà zvng tāshìlv́m wàí. Ang kaq kv́m vsvng kagǿ gø màmang nø dvcì lvpat gønshaq lúnlv́m dvpvt angcè lòngzà pè zí dàì høqshaq ni Gvray nø rvgaq tø̀m vsvng kaq shóngshìe. Kadø íe wani Gvrayí angcè pè rvgaq tø̀m svng dvzv́r daqà lòng nø rvgaq tø̀m svng kàngélv́m dvpvt mìí. Rvgaq tø̀m nø ang taqkèní gønshaq shvlutlv́m dvpvt mvng íe. Ang kaq kv́m gǿí nø kàngé we màhǿmò. Ang kaq mvkv́m vsvng kaq nø Gvray angcè lòngzà pè bø̀ng svng mvkv́m rvtnø kàngéshaq íá mè. Kàngé we angcì nø yaciq íe. Gálòng nø rvgaq tø̀m vsvng kaq gòng daqì nìgø vsvng ngí wàò rì nø mvgvm màshvla we í rvt angmaq nø gálòng svng mvshúngshìshaq dø lòng svng lè shóngshìe wae. Shvngshø̀ng we pèmè vnvm chv̀ngmaq Gvray nø rvgaq tø̀m vsvng kaq shóngshì rvt angcè lòngzà pè svng dvzv́r daqà. Wervt lòngzà pè svng kv́m vsvng kagǿ nìgø màmang nø dvcì lvpat gønshaq lúnlv́m íe. Nøngmaq gø gálòng vdòngø cúnshì ràe. Mvgvm màshvla we wàò gǿ vrv̀m nø gálòng svng shvngōshìe. Dø lòng svng lè shóngshìe. Gvrayò shóngnøtní mvrà kèní gønshaq shvlutlv́m í daqe. Gvray shóngnøt nø vsvng gǿ vrv̀m dvpvt íe wa lòng svng vtoqlv́m wàí. Mòngkà ètánøng we pèmè vnvm chv̀ngmaq gǿ vrv̀m mvdv́m Gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe svng oqà. O shø̀ngshø̀ng we rvmnvnge daqì vl we shvrá taq mòngsvcè dø cúnshì we jejú leq lónò. Nà dèzvshì angpv̀n taq dvgùng gùng lashà kàngpè í rvtú rvt kùngà shvrì leqzí. Shvmvtø̀mshì Gvray gvcvtrì nà vdòng taq laq kàngpè svng ni vrv̀m dèdvmò rùm nvnge. Gvray bv̀nlì rì taq nøt nøt svng ni rùm nvnge. Shvzv̀n lv́m rì angpv̀n nø vwà vle. Nø mvtø̀n ni rùm nvnge. Nv̀n nv̀n tø̀ rvdvp bvnge. O dèzvshì dv̀ng taq shvngbe í lashàò. O shø̀ngshø̀ng we rùm nvnge nà èvl we shvrá taq mòngsvcè dø cúnshì we jejú leq lónò. Nà dèzvshì ang gong gong lashà. Kàngpè í rvtø̀ rá kùngà shvrì lèzí. Shàmvtø̀mshì Gvray gvcvtrì nà vdóng taq laq. Kàngpè svng ni vrv̀m dèdvmò rùm nvnge. Gvray bv̀nlì rì taq nøt nvcv̀n ni rùm nvnge. Shvzvlv́m rì angpv̀n nø vwvle. Nøt nvtìng ni rùm nvnge. Nv̀m nv̀m júrø dvbànge. O dèzà shìdv̀ng taq shvngbe í lashàò. Gvray bv̀nlì rì taq nøt nvcv̀n ni rùm nvnge. Shvzvlv́m rì angpv̀n nø ang wvle. Nøt nvtìng ni rùm nvnge. Nv̀m nv̀m júrø dvbànge. O dèzà shìdv̀ng taq shvngbe í lashàò. Akvt nø Sia Geguri í dvshvngò we lvngcha dvng nvng cing we dvtit dvle shvngkà svng tashìlvm waí. Shvngbe svng pà mvrà dèni lvngcha nvng cing we lvmàng tìyø̄ taq nø yanila taq bø̀nbung we vyáshì rà we Nipah virus dvjvng yoga vkǿn dang tiqdongcè dvtit tvle nø dvshvnglv́m íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq dènila nøngmaqí tá lú nìdø tiqdvchá Myanmar móngdàn nvng rvgaq dvrøt í we India nvng Bangladesh móngdàn taq bø̀nbung we yoga dvjv́ng bø̀n bø kvt gø̀nshaq gø shísháò we Nipah virus nvng cing dø tvlú dvgǿshì nø vyáshì lúnlv́m dvpvt shá vdurì shálv́m rvt gø gvzà vchaknge. Vpǿì we vnvm chvngmaq Nipah virus wa we nø angwà toniò dukgwí zayv̀ng dvjv́ng padø í nø gø̀nshaq shísháò we virus tiqpv̀n gø íe. Yalòng yoga dvjv́ng svng shvlá wa ban høq zì lvjá ngà lún we zì nø shini màvl padø tvlú dvgǿshì nø kupgar gám we zì gø mònggv̀n taq shini màvl wa lòng svng shá lúnshìe. Vsvng rìò gø̀nshaq svng shísháò we zìdvng svng èshø̀n lú ngò dvgvp 40 yakainúng kèní 75 yakainúng høq vháng we í rvt svre mvrà wa vwa dø màdvdvmlv́m vyáshìlv́m rvt dvkv́me. Yalòng virus dvjv́ng nø kadø wa vcaq sháò ma wa we tvrà svng gø shá rà bǿì. Mvdø̀ng nø nìnà rì yv́ng kèní vcaq lú ngì we svre dvké we yoga dvjv́ng tiqpv̀n gø íe. Nv̀mlat nìnà rì yv́ng kèní vcaq pv́ngshì lú ngì wae. Nìnà rì nø nv̀mcì nø̀n rì svng gvzà shòng nø vm we íe. Wervt shǿngdø̀ng lv̀mpvng vja we nv̀mcì rì svng gø wawa dø tǿvm we wá mvdaq. Shǿngdø̀ng mvdv̀m yv́ng kèní ínìgø càí v́mshaq í we nv̀mcì mø̀íni tiqpv̀npv̀ní v́mshaq í we nv̀mcì rì svng mvcáshì rvt shv̀mí lip nø vm we gø wá mvdaq wae. Cà mø̀íni tiqpv̀npv̀ní v́mshaq vkang we nv̀mcì rì svng gø bvttut màv́mlv́m mvtǿlv́m rvt gø vyáshì ràe. Zø̀mwàng nìnà rìí v́mshaq yv́ngø angmaqò tørrì vcaq nø weyv́ngø virus yoga vcaq sháò rvt vyáshì ràe. Zø̀mwàng nìnà rì cà angpv̀npv̀n rì nø vsvng í lá ngì we aq tìbong taqrì yv́ng rung ra nø niqrì sháòe. Wervt nøngmaqí rvtø̀ vrv̀m lá ngì we kìkung bàn taqrì aq tìbong rì svng gø shvlá wacè wv̄mshì nø shèl dø lv̄ngshì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zi mø̀e. Vleá mì we nǿngla mònggv̀n taqø vbǿ vmcel téwa lú nò nø kø̀nì móngdàn rì kaq svng shvlē lú nò we móngdàn rì mvme vl yv́ng kèní tiqcé móngdàn svng dvtiq tvlē nø dvshvnglv́m íe. Werì nø tiq taq Mìwà móngdàn íe. Mìwà móngdàn ní nø tiqnǿng vdùng taq vmcel dànchøng 200 dvdvmaq tiq wv̀n høqshaq wá lú nò nø shvlē lú nòe wae. Vní taq India móngdàn íe. India móngdàní gø tiqnǿng vdùng taq køni móngdànrì kaq vmcér dànchøng 206 dvdvmaq shvngøt wv̀n høq wá lú nò nø shvlē lú nòe. Vshø̀m taq Bangladesh móngdàn íe. Bangladesh móngdàní gø tiqnǿng vdùng taqø vmcér dànchøng 58.6 wv̀n høq wá lú nòe. Vbì taq Indonesia móngdàn íe. Indonesia móngdàní gø tiqnǿng vdùng vmcér dànchøng 54 wv̀n høq wá lú nòe, shvlē lú nòe. Pungwà taq Vietnam móngdàn íe. Vietnam móngdàní gø tiqnǿng vdùng taq vmcér dànchøng 43.5 wv̀n høqshaq wá lú nòe. Vchuq taq nø Thailand móngdàn íe. Thailand móngdàní gø tiqnǿng vdùng taq vmcér dànchøng 33.1 wv̀n høq wá lú nòe, shvlē lú nòe. Shvngøt taq nø nøngmaq Myanmar móngdàn íe. Nøngmaq Myanmar móngdàní gø tiqnǿng vdùng vmcér dànchøng 25.7 wv̀n høqshaq wá lú nò nø shvlē lú nìe. Vshat taq Philippine móngdàn íe. Philippine móngdàní gø tiqnǿng vdùng vmcér dànchøng 20.1 wv̀n høqshaq kaq nòe, wá lú nòe. Dvgø̀ taq Pakistan móngdàn íe. Pakistan móngdàní gø tiqnǿng vdùng taq vmcér dànchøng 14.8 wv̀n høqshaq wá lú nòe. Lv̀ngdø̀m 10 taq Cambodia móngdàn íe. Cambodia móngdàní gø tiqnǿng vdùng taqø vmcér dànchøng 12.9 wv̀n høqshaq wá lú nò we svng shá lúnshìe. Pǿì we pèmènvm chvngmaq yadang svng dvda mì nø rvtø̀ lvngcha svng vpǿ shvri ngò nø móngdàn kèní tvmù bv̀nlì svng vháng dø wá lú nò padø nøngmaq lvpat dìngku lvpat taqkèní gø Gvrayí zi we rvtø̀ lvngcha svng vpǿ shvring nø vjú vl dø lv́ng laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zi myøqe. Shvngbe svng oqà. Akvt nø mvkún zaywà cèrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Rvgaq pì gurtóng cv́nshv́l we mòngzø̀l lòng mv̀ngmv̀nshìe. Pàrvt dvshá chá we mvhvlv̀m rì lú mv̀nshì ràì. Mònggv̀n jò tvrá dv́nzø̀ng nø nøngmaq gaq tuq mv̀nshì ràì. Nàshv̀n nø shèrìshì nø lvpat angni hvmv̀nshì ràì. O nøngmaq pv̀ngshø̀n cèrì yò angni íe. Gvray mòngkà taq vhø̄m we Jejú angni pè nø kàngpè tuq daqe. Rvgaq pì gurtóng cv́nshv́l we mòngzø̀l lòng mv̀ngmv̀nshìe. Pàrvt dvshá chá we mvhvlv̀m rì lú mv̀nshì ràì. Mònggv̀n jò tvrá dv́nzø̀ng nø nøngmaq gaq tuq mv̀nshì ràì. Nàshv̀n nø shèrìshì nø lvpat angni hvmv̀nshì ràì. O nøngmaq pv̀ngshø̀n cèrì yò angni íe. Gvray mòngkà taq vhø̄m we Jejú angni pè nø kàngpè tuq daqe. Rvgaq pì gurtóng cv́nshv́l we mòngzø̀l lòng mv̀ngmv̀nshìe. Pàrvt dvshá chá we mvhvlv̀m rì lú mv̀n mvnshì ràì. Mònggv̀n byo tvrà dv́ng svng mø̀nøng mvrgá tuq mvnshì ràì. Nà shv̀m lvshè rìshì nà lvpat angni høm mvnshì ràì. O nøngmaq pv̀ng shvcèrì ó angni íe. Gvray mòngkà taq vhøq mè jejú angni pè nø kàngpè tuq ràe. Kàngpè svng caqí nøngmaq pv̀ng yø̀ncèrì íe. Kàngpè kaq nvmshvt pv̀ng yø̀ncèrì íe. Tiqgòng tiqnøt tiqrvp cèrì nøngmaq pv̀ng yø̀ncèrì íe. Tiqgòng tiqnøt tiqrvp cèrì nøngmaq pv̀ng yø̀ncèrì íe. Nøt dvshà lv́m pv̀n rì ngà mvcø̀n vdòng mø v̄le, mvjòrlv́m zø̀ng rìí ngà shø̀n v̄le. Rvgaq tø̀n cø̀n shø̀ngke pà nø shø̀nlv́m gø màvl, løtshìlv́m kàngpè svng kv́m lòng íe. Mvhø̀lv́m vdòng kèní màløtshø̀ng nø pà nø mvrà shànshér we Gvray mòngdàn svng tìni gòng lúnlv́m v̄le. Nøt dvlv́m rì tø̀nshàì nø kàngpè kaq nvmshàì nø ang nø cà nì. Kàngpè aq nà dòng kèní mvrvl shø̀ng mòngzø̀ng we pvpùm taq màshì dècv́nrá kàngpè svng lv̀mshø̀nge. Sataní dø lvrà angpv̀n taq kèní Gvray nà wurì rvtø̀ vrv̀m ngà svng dvshà mvgø dòng kèní dèbvngà. Rvgaq tø̀n cø̀n shø̀ngke pà nø shø̀nlv́m gø màvl, løtshìlv́m kàngpè svng kv́m lòng íe. Mvhø̀lv́m vdòng kèní ngà løtshø̀ng nø pà nø mvrà shànshér we Gvray mòngdàn svng nøngmaq shvngbe gòng lúne. Nøt dvlv́m rì tø̀nshàì nø kàngpè kaq nvmshàì nø ang nø cà nì. Kàngpè aq nà dòng kèní mvrvl shø̀ng mòngzø̀ng we pvpùm taq màshì dècv́nrá kàngpè svng lv̀mshø̀nge. Sataní dø lvrà angpv̀n taq kèní Gvray nà wurì rvtø̀ vrv̀m ngà svng dvshà mvgø. Kàngpè aq nà dòng kèní mvrvl shø̀ng mòngzø̀ng we pvpùm taq màshì dècv́nrá.